Эртэ урда сагһаа хойшо буряад-монгол угсаатан тэбэг наадажа, бэеэ һоридог байһан. Гэбэшье һүүлэй үедэ тус наадан мартагдаһанда тоологдожо байһанаа мүнөө үеын хаа хаанагүй һэргээгдэжэ эхилээ. Үнгэрэгшэ гарагай 6-да Буряад ТВ телесубагай ба Хэжэнгын аймагай захиргаанай шангуудта хүртэхын түлөө үндэһэн тэбэг наадаар найман мүрысөөн Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицейдэ үнгэрбэ. Для нашего бурятского народа это большое достижение, потому что мы смогли возродить игру наших предков, наших отцов. Когда-то в далёких степях, в полях наши предки играли в эту игру, популяризировали этот вид спорта, потому что он помогает здоровому образу жизни, развивает физическую активность, разгоняет кровь. Урданай манай буряад угсаатанай наада һэргэжэ байһан Буряад ТВ-дэ бидэ аргагүй ехэ баяр хүргэхэ һананабди. Но иимэ манда, юу гэһэн тэрэ, иимэ хэрэг бүтээел гээл сугтаа гэжэл, манай захиргаантайгаар Хэжэнгын аймагай иигээд лэ сугтаа эбтэйгээр лэ үнгэргэгдэжэ байна гэжэ һанагдана, һайнаар үнгэргэгдэжэ байна. Эндэ аймагай һургуулинуудһаа 150-һаа дээшэ хабаадагшад суглараа. Тэдэнэр гурбан наһанай хэмжээгээр хубаарилагдаһан байна. Нэгэдэхиһээ дүрбэдэхи анги хүрэтэр, табадахиһаа долоодохи хүрэтэр, наймадахиһаа 11-дэхи анги хүрэтэр. Үшөө эндэ хэн эгээл дуратайгоор сохёоб, хэнэй үндэһэн хубсаһан эгээл һайхан байгааб гэһэн нэмэлтэ шангай янзанууд байгаа. Энэ тэбэг наадахада гоё гү? Гоё даа. Тэбэг наадан гоё даа, наадагты. Энэ үдэртэ 61-дэхи тоншооё. Тэбэг наадажа, бэеэ хоригты. Эмхидхэгшэдэй тэмдэглэһээр, тэбэг сохилгоор иимэ мүрысөөнүүд жэл бүри үнгэргэгдэдэг болохоор хараалагдана. Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Хэжэнгын аймагһаа.